Widzieliście, co wyłowił? Stary garnek! Może jego dziewucha nosi na nogach garnki zamiast butów? Miałeś wyłowić mojego buta. Jak mam teraz tańcować w jednym bucie? Trza mieć buty na weselu. Szukałem, ale nie ma. Może w mule się zagrzebał. Sam się teraz w mule zagrzeb. Głupia zabawa. Co tu się dzieje? Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym? Nigdy. Na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to polega? Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić. I co będzie, jak wyłowi? Wtedy panna się cieszy, bo to znaczy, że jej kawaler jest rycerski i zaradny. Żadnej nagrody? Nawet buziaka? A to już od każdej panny zależy osobno. Jak chce, to da, jak nie chce, to nie da, ale przymusu nie ma. O! To jeszcze nie koniec. Podoba mi się ta zabawa. Szani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy. Tylko mnie obserwuj, Szani. Wyłowiłeś mój but? Jeżeli nie, to chyba powinieneś spróbować poszukać go tu, w jeziorze. Myślałam, że komuś takiemu jak ty muł nie straszny. No nie udało mi się, Szani. Pierwszy raz w życiu. Nie wiem, jak to się stało. Przykro mi. No pięknie. Tobie jest przykro, a ja nie mam buta. Spokojnie. Albo go znajdę, albo się utopię.